Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi, tra dwi'n chwarae fy ngitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmped arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae nawr, hwrê! Cawn neidio a bloeddio dros y lle yn yr ysgol, ysgol. Dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio, tyrd i'r cae i redeg a chwarae pêl. O be sydd yn dy becyn bwyd afal a brechdan mêl? Ffarwelio wnawn ar ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mister Jones am fy nysgu i, wela i chi bore Llun yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth. chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichiau, o oh ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o oh ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho, ho, ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Shwmae! Helo! Shwmae! O, ie, fel chi'n gallu gweld, mae Katia Griff, cyflwynwyr newydd Cyw yn ymuno gyda ni'n doi Yndi. Reit, peidiwch a mynd i'n unlle iawn, achos mi fydd gynnon ni gwestiynau i chi nes mlaen i ddod i nabod chi'n well, a gawn ni chwarae gemau fyd. Wel, dim byd rhy anodd gobeithio. Wel, um, sa'n gallu addo dim byd Griff, achos dyma'n cyfle ni nawr i holi chi'ch doi'n dwll. Ie. Yeah. A hefyd heddiw, mae'n ddwrnod plant mewn angen, dydy, felly dwi'n siŵr bod yna lwyth ohonych chi wedi bod yn gwneud pob math o bethau i godi arian. Falle bod chi'n gwisgo dillad smotiog, gwisgo pyjamas i'r ysgol, neu yn cerdded milltiroedd. Ie, yeah, ne, falle bod chi wedi bod yn eistedd mewn bath llawn ffa pob, falle. He? Mae ma bobl yn ei na, eistedd mewn bath llawn ffa pob. Odyn? Ond chdi. Rhowch wybod i ni be da chi wedi bod yn ei wneud, yn enwedig os da chi wedi bod yn ista mewn bath o beans. Dyna ni fwy. Yw, pam bod ti'n gwisgo sana dy ddwylo di? O, hein, ie. Wel, achos, de, mae'n wythnos gwrth-fwlio, dydy. A mae yna lwyth ohonych chi wedi bod yn gwisgo sana od i ddangos eich cefnogaeth. Ia, ond ar ei traed, ia. O ie, ond ti'm yn gweld yn rhaid i na dwt? Eh? Na, digon teg yw, ond gobeithio bod rheina'n lan. Oh! Oh, fi'n lle rogli o fan hyn. Ei, da ni wedi bod yn gwisgo sanau do hefyd. Do, ni wedi. Drychwch yno ni fan hyn. Ah. Hey! Smart. Smart iawn. Ie, a mae ysgol Llanllechid fama 'di bod yn gwisgo sana hefyd. Diolch sana lliwgar, waw! Ww! A dyma Griff arall yn fan hyn, Griff Ifan o Ysgol Llangennech, yn edrych yn smart iawn yn ei sanau od wrth iddo fo gefnogi wythnos gwrthfwlio. Da iawn, Griff. Yay! Cool, Griff! Ei, criw Ysgol Llanrug, de, un o fan hyn, de, yn Isanna lliwgar. Fe enfys, ni, gwych. O, oh, gwych, da iawn i chi gyd, a diolch yn fawr iawn am anfon y lluniau yna draw aton ni, a chefnogi achos arbennig iawn. Ia, wir. Hefyd ar Helo Shwmae heddiw de, yn ogystal â gêm efo Cati a Griff, cân o beiriant pop plwmp, gawn ni weld be mae rei o ddosbarth Afallen, Ysgol Gynradd Bro Hyddgen Machynlleth yn feddwl o lyfr y mis. Mynydd i'w ddringo yn Clwb Darllen Cyw. Ie, bydd gyda ni hefyd newyddion Gwener yn arbennig i chi gyd, a gewn ni weld shwt hwyl mae Ysgol Treganna Caerdydd yn cael ar Gwlwm Tafod. Griff a Cati, bydd gennych chi newyddion i rannu efo ni hefyd yn bydd? Bydd manylion cystadleuaeth arbennig Helo Shwmae? Oh. Ac mae yna wobr anhygoel. O, oh, oh, wel, well i ni ddechrau tan e. Ydy'r amser mynd adra. Helo, helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai, siwmai, siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod â'r llath. Yn y pnawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud siwmai wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn ddweud haia wrth ein ffrindiau lu. Helo, helo, shwd i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, shwd i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. O, oh, canu gwych yn fyna. Ie, wir. Ei, ac arwyddo da fyd, de. Ei, sôn am arwyddo, mae Ysgol Gynradd Creigiau wedi bod yn brysur iawn yn dysgu sut mae arwyddo i'r gân Diolch. A ti'n gwybod be? Maen nhw yn wych. Ylwch ar hwn. Diolch! Rheswm yn bwysig iawn. O, diolch! Yn y bore a diolch yn y pnawn. O, diolch! Gair syml yn bwysig iawn. O, diolch! Am bopeth gawn. Diolch! Diolch! O, Ysgol Gynradd Creigiau! Oedd hwnna'n wych! Diolch am adael i ni rannu hwnna gyda phawb. Ei, fy hen ysgol i ydy Ysgol Gynradd Creigiau, felly gobeithio bod chi gyd yn iawn yna. Ie, wir! Ei, pa ysgol ys di, Cati? O, es i i Ysgol y Gelli yn Gaernarfon. Wei! Ah, dwi'n gweld! Nawr te, gan mai hwn yw'ch tro cyntaf chi'ch doi ar Helo Shwmae, ni eisiau dod i nabod chi bach yn well. Mae gyda ni gwestiynau gan ein gwylwyr ni, ond cyn hynny, o'n i'n meddwl bydden ni'n cael gêm fach o Gwir neu gwirion! Gwir neu gwirion! Reit, te, ydych chi'n gwybod sut i chwarae? Ie, yeah, mae Cati a fi am ddeud ffaith am ein hunan, ac mae rhaid i chi a chi adre ddyfalu os dio'n wir neu'n wirion. O, ei! Mae'n gwybod ei stwff, yw. Mae'n gwybod ei stwff, fel hyn. Ie, wir. Reit, a Cati, dyre ar ffaith gyntaf i ni. Iawn. Dwi'n gallu siarad Cymraeg, Saesneg, Ffrangeg, Eidaleg a chydig bach o Almaeneg. Ww, reit. Wel, be ydych chi gyd yn feddwl gwir neu gwirion? O, reit de. So, Cymraeg, Saesneg, Ffrangeg, Eidaleg ac Almaeneg. 5! Waw! Nawr, Griff, wyt ti'n gwybod os ydy'r ffaith ma'n wir neu'n wirion? Wel, ydw, ond chi sy'n gorfod dyfalu. O, tyla, deutha fi, Griff, deud, deud. Na, na, paid gweithio fe. Paid. Reit, wel, dwi'n meddwl bod o'n wir. O, a fi, ti'mod. Reit, beth yw'r ateb cywir, Cati? Gwirion! Ah, be? O'n i'n gobeithio sa'ch chdi gallu dysgu ambell air i fi. Bon, oh. Bonjour, mae'n hwnna, dwi'n gwybod yn Ffrangeg. A fi. Nawr, beth yw dy ffaith di, dy Griff? Wel, es i ar drip ysgol i Japan. Trip ysgol i Japan? O, mae hynna'n bach yn bell, ydi. O, dim hwnna'n bell. A ti'n gwybod beth? Sa'n credu bod fi'n credu ti. Gwirion. Ww, wel, ti'n gwybod, dwi'n meddwl bod o'n wirion fyd. Be di'r ateb? Wel, mae o'n wir. Es i ar drip i Japan pan o'n i'n ysgol uwchradd Plas Mawr, ac oh. mi oedd o'n anhygoel. O, oh, fi'n genfigenus, fi'n siŵr oedd e yn anhygoel. Fi eisiau fynd i Japan rhyw ddydd. Nawr, beth yw dy ffaith nesaf di, da Cati? Iawn, mae gen i gwningen o'r enw Bwbw. Oh, cute! Oh, reit, oes gan Gati gwningan o'r enw Bwbw. Gwir neu gwirion? Fi'n credu falle bod fi'n gwybod yr ateb i'r ffaith ma. Fi'n credu yeah. bod hwn yn wir. O, oh, wel, a fi. Ie. Yeah. Ie, yeah, dych chi gwir. Dych chi gwir. Ie, oh! O, fydd o mor falch dod i cael bod ar Helo Shwmae. O, mae fe'n enwog nawr ac yn cute iawn, iawn. O, oh, washi. Reit, Griff, mae gennon ni amser am un ffaith arall. Iawn. Dwi'n gallu chwarae'r drymiau. O, oh, wel, dwi'n meddwl bod hwnna yn wir. Ie, yeah, fi'n credu bod e'n wir hefyd. Mae Griff yn gerddorol iawn. Ond beth ych chi gyd yn feddwl na te? Ych chi gyd yn meddwl gwir neu gwirion? Be di'r ateb? Gwirion! Dwi ddim yn chwarae drymiau, ond dwi yn gallu chwarae trombôn. O, oh, da iawn, Griff. Ei, dwi'n ni'n neud rhyw fand pres os eisiau chdi ar y trombôn a fi ar y cornet. Ei, fydden ni'n dod i wylio chi'ch doi mewn cyngerdd, fi'n credu. Bydde hwnna'n dda. Mond chdi fysa Nels, mond chdi sy'n dod. O, ni wedi dod i wybod ambell beth amdano chi nawr. Wel, ambell beth oedd yn wir ac ambell beth oedd yn wirion. Ie. A gawn ni wybod mwy amdano chi nes mlaen hefyd. Ie, yeah, nawr te, fel cyflwynwyr, ni'n goffo bod yn barod i wneud pethau gwirion weithiau, dyn ni. Ac i weid pethau sy'n anodd ei dweud. Yndan, pethau fatha um, barf, gafr, gafr, barf, barf, gafr. Wel, mae'n anodd, yndi? Anodd, anodd. mae yna rei o griw ysgol Treganna Caerdydd de, wedi cael tro ar sawl cwlwm tafod gwahanol. Mae ma nhw'n bach yn well na fi, de. Dyma sydd twyl gafon nhw. Oerw eira ar y yrru, oerw eira ar y yrru. Oerw eira ar y yrru, oerw eira ar y yrru. Barf gafr, barf gafr, barf gafr, barf gafr. Barf gafr, barf gafr, barf gafr. Barf gafr, barf gafr. Oh yeah. Barf gafr, barf gafr, barf gafr, barf, barf. Barf gafr, barf gafr, barf gafr. Barf gafr, barf gafr, barf gafr, barf gafr. Ydy dy deidi di yn dy di di? Ydy dy deidi di yn dy di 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 neu dy dad di yn dy di di di? Ydy dy deidi di yn dy di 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 yn dy deidi neu ydy dad di yn dy di Hei, da iawn, Ysgol Treganna. Ei, barod, triwch de, ydy dy dei di di yn dy di di, neu ydy dy da di yn dy dy di di? Ydy dy dei di di yn dy di di, neu ydy dy da di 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 yn dy... Oh. Oh, na! Ydy dy dei di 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 yn dy da di dei di. Na, oh, cut your tit, wan. Oh, fi nawr, ydy dy dei di yn dy di di, neu ydy dy da di yn dy di di di? Oh. Enillydd, enillydd. Sa'n siŵr. Eitha agos, fi'n credu. Eitha agos. O, oh, fydd gyda ni fwy o glymau tafod gan Ysgol Treganna nes mlaen. O, oh, ond ti'n gwybod be, am wan de, diolch byth, mae hi'n amser am gan o Beiriant Pop Plwmp. Beiriant Pop Plwmp! O, siwmai Plwmp! Rhaid os gwelwch yn dda chwarae'r gan, pethau pwysig. Diolch, ta-ra! Beiriant Pop Plwmp! Dewis da iawn y fanna. Felly de, yn arbennig i Griff, Mali ac Elan o Ysgol Glan Rafon, yr Wyddgrug, dyma pethau pwysig. Weithiau mae'r byd yn rhy brysur, mae angen i bawb gael cwtsh mawr. Angen gwenu, angen chwerthin. pwysig hyn. Cyfarch ffrind a'i ddal yn dyn. Chwarae'n hapus a chael hwyl gyda chyfeillion annwyl. Weithiau mae'r byd yn rhy brysur, mae angen i bawb gael cwtsh mawr. Angen gwenu, angen chwerthin, does dim byd sydd yn fwy gwerthfawr. Cofio'r pethau pwysig hyn, gwna dy ore a bydd yn glên. Bydd yn deg a chofio rannu, peth caredig iawn yw hynny. Weithiau mae'r byd yn rhy brysur, mae angen i bawb gael cwtsh mawr. Angen gwenu, angen chwerthin, does dim byd sydd yn fwy gwerthfawr. Da chi'n gwybod be? Mae honna'n un o fy hoff ganeuon i. Mae'n rhoi gwên ar y ngwyneb i, Eli. O, a fi hefyd. A sôn am rhoi gwên ar wyneb, na beth sy'n rhoi gwên ar yng ngwyneb i yw chwarae'r gêm yn bendant. A ni fel arfer yn chwarae'r gêm ma gyda bendant. Bendant. O'n i'n fel bach yn nerfus. Na fi. Na, wo, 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 ei, eisiau chi fod yn nerfus o gwbl. Mae o yn eitha dipyn o hwyl yn bendant. O, di, o, di, mae'n hawdd. Nawr te, fydd Huw a fi yn rhoi doi ddewis i chi. Ac yna, mae rhaid i chi ddweud pa un fydde well gyda chi, gan ddweud yn bendant ar ei ôl e. Iawn ta. Dyma ni'r cynta, iawn. Fysa well gennych chi, de, dweud mŵ fel buwch ar ôl bob brawddeg, neu cyfarth fel ci ar ôl bob brawddeg. Dwi'n meddwl sa well na fi ddeud mŵ ar ôl bob brawddeg yn bendant. Mŵ! Wel, mae rhaid i fi cytuno efo Cati fyna. So well gen i ddeud mŵ ar ôl pob brawddeg yn bendant. Mŵ! Mae'n lais tyfn ar y fuwch yna. O, da iawn. Fi'n credu, fi'n cytuno, byddwn ni'n dweud mŵ ar ôl brawd, pob brawddeg hefyd. Fi'n hoffi dweud mŵ. Na'i gyfarth ta. Na'i gyfarth. Nawr te, yr un nesa. Fydde well gyda chi fyta sprouts i ginio bob dydd, neu byth bwyta hufen iâ eto? O, mae hwn yn hawdd i fi. Byth bwyta hufen iâ eto'n bendant. Ah! Sprouts! Yeah. Fi sprouts, di. Ie, yeah, na i cytuno efo Cati eto yma. Dwi yn hoffi sprouts, ond ddim i ginio bob dydd. Na. Sprouts yn anhygoel! Oh. O, mae Huw di pwdu nawr. Ei, Un na, o mae'n iawn hoff i fi. fwydydd Huw yw sprouts. Mae fitau sprouts nhw. Eh. Ie. Ah. Reit, fi'n credu fod na amser am un arall. Felly, beth yw e, Huw? Reit, ta. Mae hwn yn un mowr. Huw neu Elin? O. Na! Ti'n ffili gofyn na iddyn nhw? Na, newid e. Newid? Na, Ah, jog, newid e. jog, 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 jog. Fysa well gennych chi, de, gael trwyn fel mochyn neu glustia fel eliffant. Eliffant hwnna. Dwi'n mynd i fynd â clustia fel eliffant yn bendant, achos allai wrando a busnesu ar sgyrsiau pawb. Wel, so well gen i gael trwyn fel mochyn yn bendant. Dychmyg am ffitio trwy drws efo clustiau eliffant. Dwi'n methu neud o. Meddwl am hynna. Byna wir. Bydde rhaid i aros tu fas. O, bydda. O, iawn, felly ar ôl hynna i gyd, fi'n credu falle ddylen ni mwynhau eich lluniau chi nawr yn y lolfa luniau ac ymlacio bach. Ie, yeah, wir. Ei, dechrau'r mis, de, mi oedd yna lwyth ohonych chi'n dathlu Diwali, doedd gwyl y goleuni, a da chi wedi bod yn creu llyserna, patryma rangoli, a mae Ysgol San Siôr Llandudno wedi bod yn creu lampa dia. reina i gyd yn wych yn dod nhw. A chofiwch, os ydych chi wedi bod yn creu yn yr ysgol, neu falle bod chi wedi bod yn gwneud gwaith thema, wel, gadewch i ni wybod, achos falle fydd eich lluniau chi yn ymddangos ar Helo Shwmae. Ella wir. A sôn am fod ar Helo Shwmae, de. Griff a Cati, mae gennych chi gyhoeddiad arbennig a chyffroes iawn i wneud, yn does? Oes wir. Wel, beth yw e de? Wel, mae yna gyfle i ni'n pedwar ddod i ymweld â'ch ysgol chi yn y flwyddyn newydd. Gei di ddeutha nhw beth sy'n rhaid nhw wneud? Wel, y cyfan sydd angen wneud ydy gwneud fideo ohonoch chi a'ch ffrindiau yn perfformio un o ganeuon Cyw. Wnewch chi wneud o fel dosbarth neu fel grŵp o ffrindiau. Ia, a da ni eisiau chi fod mor greadigol â phosib. Gewch chi ganu, dawnsio, meimio, gofyn i'r athrawon fod yn rhan o'r fideo, defnyddio propiau, gwisgo fyny yn union fel mae Elin a Huw yn neud ŵan. O, da chi'n grêt. Ahoi! Ie, yeah, falle bod chi eisiau defnyddio hula hoops ar gyfer cân Cadw'n Heini, gwisgo fyny i Pan Fyddai'n Fawr, dawnsio o gwmpas yr ysgol i Ddewch i Ddawnsio, beth bynnag da chi isio. A ia, i wrando ar yr holl ganeuon Cyw ac am y manylion i gyd, ewch draw wefan s4c.cymru blaenslaes Cyw. Bydd, ani, bydd angen i chi ddanfon y caneuon aton ni erbyn Rhagfyr y degfed, iawn? Reit, uh, wel, ti'n gwybod be? Dwi'n edrych ymlaen i weld eich fideos chi gyd. Gyda chi yna hein? Eh? Ie, yeah, ne, het debyg yr un hyn. Oh. Dwi yn edrych ymlaen. A fyddwn ni'n cyhoeddi'r enillydd ar rhaglen ola'r flwyddyn, sef Helo Shwmae ar Rhagfyr 17. Ie, yeah, felly, pob lwc i chi gyd. Iawn, te. Ei, dwi eisiau dymuno pob lwc i chi, wan. Pam? Achos mae gen i gwlwm tafod arall. Reit, da chi'n barod? Rowliodd lori lowri lawr y lôn. Perffaith. Rowliodd lori lowri lawr y lôn. Perffaith. Rowliodd lori lowri lawr y lôn. Perffaith! Dim pwysa. O, chi'n dda, Rein! Mae'n amser i ni i weld mwy o glymau tafod Ysgol Treganna Caerdydd nawr. Felly, rowliodd lori lowri lawr. Wel, wedodd Wil wrth y wal, ond nawr mae'r wal wedi Wil. Wel, wedodd Wil wrth y wal, ond nawr wedodd y wal wel i Wil. Wel, wedodd Wil wrth y wal, ond nawr wedodd y wal wel i Wil. Rowliodd lori lowri lawr y lôn. Rowliodd lori lowri lawr y lôn. Rowliodd lori low... Rowliodd lori row... Rowliodd lori lowr... Rowliodd lori lowri lawr y lôn. Rowliodd lori lowri lawr y lôn. Ydy dy dadi yn dy dŷ di? Ydy dy dadi yn dy dŷ di? O, diolch yn fawr iawn i chi, griw Ysgol Treganna Caerdydd am yna, am anfon y clymau tafod na mewn i ni. O, chi'n wych! A, anhygoel, swn i ddweud, Elin. Eh? Reit, yeah. Mae yna negeseuon wedi cyrraedd ni wan. Helo i ddechrau, de, i bawb yn Ysgol Tal-y-bont ger Aberystwyth sy'n gwisgo pyjamas neu smotiau heddiw ar gyfer diwrnod plant mewn angen. O, gwych. Cyfforddus iawn, dwi'n meddwl. A mae gyda fi neges arbennig nesaf, un o super fans Cyw oh. a Helo Shwmae, sef Tiernan. A mae Tiernan yn byw yng Ngogledd Iwerddon. A mae fe wedi bod yn yr ysbyty yn ddiweddar yn sâl, felly ni gyd yn dymuno gwellhad buan iawn i ti, Tiernan. O, dim wir, get well soon, Tiernan. A Mae fe'n gymaint o ffan o Cyw iawn. Drychwch ar ei bwmpen e adeg Calan Gaeaf. Bwmpen Cyw! O, am wych! O, thank you so much. Diolch yn fawr iawn am anfon hwnna aton ni, Tiernan. Waw. Ie, yeah, brysio wella Tiernan. A neges arall yn fan hyn, mae criw Ysgol Llanllechid yn gwneud sesiynau cadw'n heini er mwyn casglu arian i blant mewn angen. Pob lwc iddo chi, a fyddwch chi angen ymlacio ar ôl hynna, dwi'n meddwl. A helpu hefyd i griw Ysgol Glan Morfa Abergele, maen nhw'n cynnal Gwener Gwirion i gasglu arian plant mewn angen. Diwrnod o wisgo sana od, sgidiau od, lliwiau gan lliwgar, gwisgo dillad ti'n chwith allan. Wel, mae hwnna'n swnio'n hwyl, dydy. Anfonwch eich lluniau i gweld nhw. Ie, yeah. yeah, newch yn siŵr bod chi'n anfon eich lluniau mewn ato ni. A helo nesa i griw Ysgol y Ffin. O, oh, maen nhw wedi bod yn dysgu am stori Rama a Sita ar gyfer Diwali. Felly, helo i chi gyd draw fyna yn Ysgol y Ffin. Helo! Reit, mae'n amser rwan de, i ni glwad be mae criw dosbarth Afallen, Ysgol Gynradd Bro Hyddgen Machynlleth yn feddwl o lyfr y mis. Ie, a'r llyfr mis yma yw Mynydd i'w ddringo gan Myrddin ap Dafydd a Huw Aaron. Felly, dewch i ni weld be maen nhw'n feddwl. Dyma Glwb Darllen Cyw. Y llyfr wnaethon ni ddarllen yw Mynydd i'w Dringo gan Myrddin ap Dafydd a Huw Aaron. Mae'r llyfr yma amdan plant yr ysgol yn mynd am trip ysgol i fyny mynydd efo'u prifathro, Richard y Prifathro. Mae'r llyfr yn odli ac mae'n ddoniol iawn. Fi'n hoffi'r clawr achos mae'n lliwgar iawn. Mae'r llyfr hon yn ddoniol a mae'n hawdd i darllen. Fy hoff ddarn i ydy pan mae'r plant yn cwyno. Fy hoff ddarn i ydy pan mae Dafydd yn bwyta'r map. Fy hoff ddarn i pan yn pan mae Plant yn meddwl am y tywydd. Dwi'n hoffi'r lluniau yn y llyfr yma oherwydd achos maen nhw'n edrych mor fel cartoon i a dwi'n licio cartoons a dyma fy hoff lun i. Da ni'n rhoi deg allan o ddeg i'r llyfr. Waw, 10 mas o 10 i Mynydd i'w ddringo. Wel, mae'n swnio fel llyfr da a doniol hefyd. Ie, yeah, ond dwi eisiau gwybod mwy am y ddafad. Nath fita map. A, fi dweud gwir, Griff. Hei, os di'ch dosbarth chi de eisiau darllen llyfr fel rhan o glwb darllen Cyw, e-bostiwch ni i cyw@s4c.cymru. Ia, a gewch chi boster Helo Shwmae a sticer arbennig Clwb Darllen Cyw am wneud. Ie, a sôn am gysylltu, chi wedi bod yn anfon cwestiynau mewn ato ni i ofyn i Cadi a Griff. O, o, o. O wir, dyma ni'r cyntaf de gan Finley o Ysgol Cwm Gwyddon, Casnewydd. Beth ydych chi'n hoffi ar ben pizza? O, be ydych chi'n hoffi ar eich pizza? Wel, dwi wrth fy modd efo ham a corn melys, ond dwi'n galw nhw'n pys melyn. O, dewis da, dewis da. Beth amdano ti, Griff? O, wel, mae'n haws gofyn be dwi ddim yn hoffi ar pizza. Dwi'n caru pizzas. Bron bod fi'n hoffi pizza ar ben pizza. Ei, dwi'n rhyw fath â chdi, Griff, union un peth. O, fi hefyd, dwi wrth y modd â pizza. Reit, mae'r cwestiwn nesaf yma yn dod gan Mia o Ysgol y Bedol, Rhydaman. Os fyddech chi yn meddwl, pa un fyddech chi? O, cwestiwn da. Os fyddech chi'n anifel, pa un fyddech chi? O, Cati gynta. O, dwi'n meddwl mae rhaid i fi fod yn gwningen. Mae hynna'n golygu 'swn i'n gallu siarad a gwario amser efo nghwningen bach i, a dwi'n licio oh. Oh. Griff? O, cwestiwn anodd, ond dwi'n meddwl mwnci, achos ga i fod yn yr awyr iach drwy'r dydd yn neidio o gangen i gangen. A mae mwncïod yn ddireidus a doniol iawn, dydy? O, dwi'n glei. O, a sôn am fod yn doniol, mae criw Ysgol Castellau Rhondda Cynon Taf eisiau gwybod beth yw'ch hoff jôc chi. O, reit ta. Ww. Be ti'n galw Jack codi baw cyfeillgar? Dwi'm yn gwybod be ti'n galw Jack codi baw cyfeillgar. Barod? Jack codi llaw! Ei, licio hwnna, Cati. Helo, A Jack. beth yw dy hoff joke di, de, Griff? O, ble mae'r lle mwyaf swnllyd yng Nghymru? Ww, sa'n siŵr. Le mae'r lle fwyaf swnllyd yng Nghymru? Bangor! Oh! Oh! Da wan, Griff, Bangor. Ti'n ddechrau na? Hei, os oes gennych chi jokes cystal a Cati a Griff, de, anfonwch nhw draw ato ni. Wel, mae bron yn amser i ni fynd wan, ond cyn i ni fynd, dyma y... Ne! Mae newyddion yn ein cyrraedd ni am rai o ddisgyblion Ysgol Bro Brynach, Llanboidy sydd wedi bod yn creu ffrwydriadau ar yr iard trwy ddefnyddio diod pigog a mint. Ond peidiwch â phoeni, ffrwydriadau dan reolaeth oedd rhain. Ac mae criw Ysgol Feithrin Rhydaman wedi bod yn chwarae tu allan ar ddiwrnod dysgu am yr awyr agored. Maen nhw wedi bod yn mwynhau ar y beics, yn chwarae yn y gegin fwyd ac yn cael cadw'n heini hefyd. O, gwych iawn! Ac mae iard ysgol Bro Allta Caerffili yn edrych yn hynod o ddeniadol wrth i blant yr ysgol greu addurniadau a phatrymau rangoli arno i ddathlu Diwali. O, hyfryd iawn! Ac mae Clwb Eco Ysgol Pont Roberts wedi bod yn helpu'r amgylchedd trwy gasglu sbwriel o gwmpas y pentra. Gwaith gwych! A dyna ni, y newyddion. Wel, dyna ni! Mae'n amser ni wedi dod i ben. Do wir. Diolch yn fawr iawn i Cati a Griff am ddod i gadw cwmni ni heddiw. A dwi'n meddwl bod ni gyd yn nabod chi chydig bach yn well gwan. O, wel, diolch am gwahodd ni, dwi wedi mwynhau. A fi hefyd. A gawn ni ddod eto? O, wrth gwrs, gan bo chi wedi bihafio. Ia, wir. Ei, a mi fydd Cati a Griff de, yn ôl ar Helo Shwmae i gyhoeddi pwy sydd wedi ennill cystadleuaeth Helo Shwmae. Felly, cofiwch gystadlu, iawn? Ia, cofiwch fynd ati rwan i greu eich fideos i un o ganeuon Cyw a'i gyrru nhw i cyw@s4c.cymru. Ie, mae'r manylion i gyd ar y wefan. Ie, felly diolch i bawb sydd wedi cysylltu gyda ni heddi, ac os oes gyda chi newyddion neu luniau i chi eisiau rhannu gyda ni, wel, cysylltwch! Ie, mi fydd Elin a fi yn ôl ar Facebook Cyw, YouTube Cyw a gwefan Cyw, Rhagfyr y degfad am 2 o gloch. Ie, felly cofiwch wylio, ond tan hynny, oddi wrthon ni'n pedwar! Ta-ta! Ta-ra! Dewch blant Cymru, dewch i'n ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch blant Cymru. Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Ym Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yng Nghydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorthmadog, da ni'n canu draw yn Rhyl. Da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, chos mae dawnsio yn bril. Yng Nghaerfyrddin da ni'n canu, yng Rhondda da ni'n gwenu. Dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu. Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu.